Siapakah yang mengetahui bahwa anak harus banyak minum putih saat batuk? Siapa Siapakah yang ingin memandikan anaknya dengan air hangat untuk mengencerkan dahak anaknya? Siapakah yang ingin memandikan anaknya dengan air hangat? Siapakah yang berencana untuk membuat anaknya tidur lebih tinggi dan melawan arah AC? Siapakah yang berencana untuk membuat Siapakah yang minta tolong suaminya untuk membeli brokoli agar bisa buat sup untuk anaknya saat batuk? Siapakah yang minta tolong suaminya untuk membeli brokoli agar bisa buat sup untuk anaknya saat Siapakah yang yakin dengan usahanya agar anaknya sembuh dari batuk? Siapakah yang yakin dengan usahanya agar anaknya sembuh dari batuk? Siapakah